ס'האלט מען דף עין בית עמוד א', קוצרין מפני הנטיעות, גאנצן אויבן, צווייטע שורה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, למען און אויך רבי יאסל וואטניק, לזכות רחל לאה בת בראנא לרפואה שלימה, לעילוי נשמת פערל חיה בת רבי אפרים פישל עליה השלום, לזכות הגפן פאר יצחק יוסף בן רבקה. געשטאנען אין די משנה, קוצרין, מ'מעג שניידן פאר די עומר מפני הנטיעות, וועגן די שוואכע ביימעלעך, ומפני בית האבל ווען מ'דארף מאכן א tent ווי די עולם זאל רחמנא ליצלן זיצן שבעה, ומפני בית המדרש ס'זאל נישטא קיין פלאץ, דארף יום ישי ווערט צושפראצט אזוי אינגאנצן, ס'ווערט צוטראפעצט, ס'איז נישטא קיין פלאץ מער, דארף מען פארברייטערן די בית מדרש. פרעגט די גמרא מאי טעמא, פארוואס טאקע מעג מען טון די אלע זאכן פאר די עומר? זאגט די גמרא די reason איז ווייל קצירכם אמר רחמנא, וואס האט די תורה גע'אסר'ט די עומר דארף זיין ראשית קצירכם, your personal first שניט זאל דאס זיין די ערשטע, so anything personal טארסטו נישט טון פאר די עומר, אבער ולא קציר מצוה, anything וואס איז א מצוה איז נישט קיין פראבלעם, ממילא די אלע זאכן די משנה האט דא אויסגערעכנט איז לצורך מצוה וואס איז מותר אפילו פאר די עומר. so על פי פשטות האבן אונז געלערנט וואס מיינט נטיעות איז מותר, היות זיי מאכן שוואכער די עומר, אויב אזוי קען מען anyway זיי נישט נוצן פאר די עומר, אויב אזוי מעג מען עס שניידן פארדעם. רשי אין די צווייטע פשט האלט אז מ'מעג שניידן די נטיעות ווייל מ'רעדט וועגן כלאים, היות ס'איז כלאים, ס'וואקסט גלייך לעבן די ביימער, ממילא איז א מצוה אזוי ווי אזוי ווי די אבל, אזוי ווי די אבל, אזוי ווי די בית מדרש לצורך מצוה, מונע צו זיין כלאים איז א מצוה. so לויט די צווייטע פשט זעט מען דא א געוואלדיגע יסוד, to be considered part of a מצוה איז אפילו מניעת עבירה אויך גערעכנט ווי א מצוה. right? כדי to avoid כלאים איז אין די same category ווי בויען פאר בית מדרש אדער פאר בית האבל. איטס part of the list, די ערשטע אויף די list actually. אלס ידיעה באמת איז דא א איסור צו ליינען צייטונגען שבת. פארוואס? אלס שטרי הדיוטות. דאס הייסט יעדע זאך וואס איז געשריבן אדער געדרוקט איז אסור בשבת ווייל מען האט מורא אלס שטרי מקח וממכר, חוץ פון דברים וואס איז דא אין דעם א דבר מצוה, למשל לימוד התורה, סיפורי צדיקים וואס ברענגט לידי יראת שמים, סתם חדשות וואלט געווען אסור. ס'דא וואס ווילן מיקל זיין. געפרעגט רבי יעקב צו מעג ארייננעמען די איד אין בית כסא, האט ער געפרעגט צו מען מעג עס ארויסנעמען. okay, האט איינער געפרעגט רבי יעקב טאמער מעג ארייננעמען די איד אין בית כסא, האט ער געזאגט ער פרעגט טאמער מען מעג עס ארויסנעמען פון דארט, אבער okay, יעדער איינער זאל פרעגן זיין רב וועגן ארייננעמען וועגן ארויסנעמען הוצאה און הכנסה. אבער ס'דא וואס האבן מיקל געווען אין בית כסא טאקע אז מען זאל עס מעגן ליינען אפילו אין שבת, פארוואס ווייל ס'איז צורך מצוה, ווייל פארוואס ליינט מען עס אין בית כסא? to avoid מידי הרהורים רעים. זע אין okay, דו ביסט positive, הרהורי תורה, געוואלדיג, איז אויך א דבר מצוה. דאס אידן, טייל אידן זעען די אכצען מינוט חמץ און טייל אידן זעען די אכצען מינוט כשר צו מאכן. אבער זע מיר א פעולה וואס מען טוט אזוי ווי מען זעט דא, מונע צו זיין א עבירה, וואלט אויך געווען א גערעכנט פאר א מצוה. now די עצם ליינען צייטונגען, איך obviously איך בין נישט קיין דעת תורה, איך זאג גארנישט, אבער די פוסקים really struggle to find א היתר מען זאל מעגן ליינען א צייטונג, אפילו נישט די חלק פון די advertisements, אפילו אן די advertisements, די חלק פון ליינען צייטונגען אין שבת וואס איז נישט קיין דבר מצוה איז א real technical difficulty. זאגט די גמרא, וואס? ס'איז נישט שלא היידע בירך אלא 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 של של איף די דחול ס'זאל נאר זיין הייליגע זאכן נאר זיין busy מיט גוטס. okay, there you go, א תלמיד חכם אין די house. שטייט ווייטער, געשטאנען דארטן וועגן די בינטלעך, וואס מ'מעג, די סיפא פון די משנה געשטאנען מ'האט מתיר געווען צו שניידן פאר די עומר, ולא יעשה כריכות, זאלסט נישט מאכן די בינטלעך פון די תבואה פון די שעורים געבינדענע בינטלעך, טוה נישט אן קיין גארטל, אבל מניחן צוותים מ'קען זיי דארטן לאזן דארטן מיט א necktie, איך ווייס אזוי אן נישט אפיציעל צוגעבינדן, wouldn't be a problem. מאי טעמא, וואס איז די reason פארוואס מען טאר עס נישט צובינדן? דכמה דאפשר לא יטחינן, וויפיל מען קען, וויפיל ס'איז מעגליך, זאל מען נישט טון מיט די תבואה. אין other words, זיי ממעט וויפיל מען קען פון זאכן, ס'זאל זיין עפעס א שינוי. וואס איז די שינוי? וואס איז די goal פון די שינוי? לערנט טייל מפרשים אז מ'זאל נישט צוקומען by mistake עס צו עסן. מ'זאל געדענקען אז דאס איז set away, ס'איז אוועקגעלייגט special לדבר מצוה, nothing else. שטייט ווייטער מצוות העומר להביא מן הקמל, זאלסט ברענגען פון שטייענדיגע תבואה, לא מצא קמל, טאמער האט נישט געטראפן שטייענדיגע תבואה, יביא מן העמרים, דאס הייסט מען האט שוין געשניטן, מצוותו לכתחילה זאל זיין פון די פרישע, להביא מן הלח, פון די לייכט, פון די פייכטע זאכן, ממש פריש, close by, לא מצא יביא יבש אפילו פון ווייט, מצוותו לקצור אותו בלילה, די נאכט פון 16. טאמער מ'האט עס געטון בייטאג איז געשטאנען די משנה איז אויכעט כשר, און די משנה ענדיגט צו ודוחה שבת. תנו רבנן, געלערנט אין א ברייתא. שטייט ביי די עומר ואם תקריב מנחת ביכורים וגומר. לכאורה מה תלמוד לומר, וואס שטייט דא די ווארט תקריב, לכאורה איז עס איבריג, ווייל א פסוק פריער שטייט שוין תקריב את מנחת ביכוריך, וואס איז די עקסטרע תקריב פון די רישא, לפי שמצוות העומר להביא מן הקמה, די לכתחילה'דיגע מצוה איז צו ברענגען די עומר פון שטייענדיגע תבואה, שנייד עס פריש פון די ground, אזוי ווי די פסוק זאגט מה האכל חרמש בקמה, אונז האבן געדרשנט אז עס איז א צוזאמגעלייגט צוויי ווערטער רך און מל, חרמש איז רך און מל, ס'איז גאר ווייך, ס'גייט אזוי ווי א שטיקל גוט שטיקל steak צעגייט אין די הענט. מנין שאם לא מצא מן הקמה יביא מן העמרין, טאמער ס'איז נישט געווען קיין קיין שטייענדיגע זאל מען ברענגען וואס איז שוין געשניטן, וואס איז נישט געווען לשמה לשם די מצוה, תלמוד לומר תקריב אפילו ס'איז געווען שלא לשם המנחה. דבר אחר תקריב, לפי שמצוה להביא מן הלח, די לכתחילה'דיגע זאך איז ס'זאל זיין פון די ממש פרישע, כרמל האט מען פריער געשמועסט, מנין שאם לא מצא מן הלח יביא מן היבש, תלמוד לומר תקריב אפילו טרוקן. דבר אחר, תקריב לפי שמצוותו לקצור בלילה, די אפיציעלע מצוה איז צו שניידן די עומר ביינאכט. מנין שאם נקצר ביום אז אפילו עס איז געווען בייטאג כשר איז אויכעט כשר ודוחה את השבת איז אפילו דוחה שבת, תלמוד לומר שטייט אין פסוק תקריב, מרבה צו זיין, אויב האט מען עס געשניטן די זעכצנטע טאג איז עס כשר ס'איז דוחה שבת. ווייל די ברייתא זאגט וויאזוי זעהט מען די אלע דינים פון די ווארט תקריב? תקריב איז משמע כל שהוא אפילו אויב ס'שטייט שוין נישט אפילו ס'איז שוין געשניטן, תקריב מכל מקום אפילו אויב ס'איז ווייט פון ירושלים, אפילו ס'גייט ווערן פארטריקנט ס'שוין מער נישט קיין רך ומל, תקריב ואפילו בשבת, תקריב ואפילו בטומאה. די מפרשים זענען busy ווי קען מען ארויסלערנען אזויפיל לימודים פון איין ווארט, און bottom line זאגן די ראשונים דאכט זיך מיר אז היות ס'איז נישטא קיין שום reason צו זאגן די מער ווי די, so בלית ברירה שטייט אזא פארווע לשון it's gonna include everything. אבער רבי סטעפאנסקי איז דא געגאנגען אויף א rant אויף א א ניגון אז מ'זעט דא א יסוד, we try to do the best, די goal איז צו טון די בעסטע, די goal איז ס'זאל זיין שטייענדיגע פרישעדיגע סחורה פון די פעלד אראפ גרייט צו גיין, ס'זאל זיין לייכט, ס'זאל זיין ביינאכט, מ'טוט וואס מ'קען, ווייל טאמער נישט, you do what you could, ווייל מ'קען מען נישט לערנען בעיון, זאל מען לערנען בקיאות, מ'קען נישט לערנען א גאנצע שעה, זאל מען לערנען א האלבע שעה, whatever you could do. כ'געדענק ביי די סיום הש"ס 6 יאר צוריק, כ'געדענק גארנישט, כ'בין דארט געווען, כ'האב זייער הנאה געהאט, כ'בין זייער נתעורר געווארן, אבער איין זאך געדענק איך, רבי יששכר פריינד האט געזאגט, don't let perfection be the enemy of good, ס'איז נוגע אויף רוחניות, ס'איז נוגע אויף גשמיות, א מענטש וואס איז א perfectionist, טאמער קען נישט יעצט לערנען בעיון גייט ער גארנישט לערנען, ס'גייט אדורך די מענטשן וואס לערנען נאר בעיון, קען דורכגיין גאנצע טעג וואס מ'לערנט נישט, פארוואס? ווייל יעצט פאר פסח, מ'קען נאר לערנען עיון, מ'זאל טון, אז נישט איז עס גארנישט ווערד, you forget everything, דו האסט נישט אינזין די ריכטיגע פשט, you just fooling yourself, אלע תירוצים וואס איז נאר דא, טאמער ווייסט מען, מ'האט געלערנט, ס'איז גוט, כ'וועל קענען, וועל איך טון בעסער, כ'וועל מארגן קענען נאך בעסער, וועל איך טון נאך בעסער, don't let perfection be the enemy of good. There you go. אונזער חסיד אין די house, פריער איז דער תלמיד חכם אין די house, now איז דער תלמיד חכם געווארן א חסיד אויך. Go ahead. וששון קיין, מאך נישט פונקטליך אזוי. נישט דווקא perfection. וששון קיין וואלט ער פארשטאנען אז ס'מיינט א קביעות. In other words, יעדן טאג האסטו געדאווענט ותיקין, האסט פארפאסט איין טאג גיי איך נישט דאווענען. אבער וששון, similar, very similar. יא, גערעכט. וששון קיין. יא. שטאנען ווייטער אין די משנה נקצר ביום כשר. פרעגט די גמרא והתנן האבן דאך געלערנט אין א משנה מסכת מגילה אז כל הלילה כשר לקצירת העומר, א גאנצע נאכט מעג מען שניידן די עומר, להקטיר חלבים ואיברים און אויך מקטיר זיין די חלבים און די איברים פון די קרבנות. so זאגט די משנה דארט אין מגילה זה הכלל, דבר שמצוותו ביום, א מצוה וואס איז מיוחד מען זאל עס טון בייטאג איז כשר כל היום, א גאנצן טאג, דבר שמצוותו בלילה כשר כל הלילה. איז כשר א גאנצע נאכט, so קתני לילה דומיא דיום, so די צוויי זאכן are parallel, right? דאס איז מילכיגס און דאס איז פליישיגס, איינס איז בייטאג און איינס איז ביינאכט. מה דיום בלילה לא, אזוי ווי די מצוות וואס זענען מיוחד פארן טאג איז דווקא בייטאג נישט ביינאכט, מען קען עס נישט טון ביינאכט, טאמער טוסט עס ביינאכט איז עס פסול, אף דלילה ביום, א זאך וואס מען באלאנגט פאר ביינאכט, מען האט עס געטון בייטאג, נמי לא וואלט אויך נישט געווען כשר, ס'וואלט געווען פסול, מען קען עס נישט טון בייטאג. און היות די משנה לערנט אז קצירת העומר צווישן די זאכן וואס זענען אפיציעל ביינאכט, דאס מיינט by default אז אויב דו האסט געטון בייטאג גייט עס זיין פסול. לכאורה איז א סתירה צו אונזער משנה, אונזער משנה איז געשטאנען אויב מען האט עס געשניטן בייטאג, בדיעבד it's okay. אמר רבה לא קשיא הא די משנה, אונזער משנה וואס שטייט אז מען האט עס געשניטן בייטאג איז כשר, גייט אזוי ווי שיטת רבי, די ברייתא מען וועט באלד זעהן רבי האלט בדיעבד קען מען עס שניידן בייטאג, והא די משנה מגילה וואס שטייט אויב מען האט עס געשניטן בייטאג איז עס פסול, גייט גיין אזוי ווי רבי אלעזר ברבי שמעון וואס האלט אז אפילו בדיעבד קען מען עס נישט טון בייטאג. Go ahead. ס'איז אינו כשר, he said, it doesn't call it פסול. נאכאמאל? Okay, פיין. נישט געפערליך. וואס הייסט קיין? יא. דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. היה עומד ומקריב מנחת העומר. טאמער דער כהן איז געשטאנען, ער שטייט און ער טוט א עבודה, ער איז מקריב די מנחת העומר ונטמאת. דער כהן איז געווארן טמא צו דער עומר איז געווארן טמא. אם יש אחרת, טאמער איז דא א צווייטע, א צווייטע עומר, אומר לו הבא אחרת תחתיה, ברענג א צווייטע. אפילו אויב די תבואה איז נאך אלץ connected to the ground, גייט מען עס שניידן, מ'גייט עס מאלן בייטאג, די זעכצנטע טאג בייטאג און מ'גייט עס מקריב זיין, even though די עומר וואס איז א קרבן ציבור בעצם וואלט מען געקענט מקריב זיין בטומאה. פארוואס? ווייל טומאה הותרה בציבור. מיט דעם אלעם איז כדאי מקריב צו זיין א עומר וואס איז ריין אויב ס'איז מעגליך. ווייל תוספות איז מעורר, what's the reason פארוואס טאקע דארף מען ברענגען מיט טהרה, אונז ווייסט מען טומאה הותרה בציבור, what's the issue, ברענג עס טמא'נערהייט. זאגט תוספות, ווען ער איז טמא, אין הכי נמי מ'גייט עס מקריב זיין, אבער עסן גייט מען נישט קענען, even though די ציבור איז מתיר טמא, דאס איז לגבי די חלק וואס איז מ'איז מקריב אויפן מזבח, נישט לגבי די חלק וואס מ'זאל עסן. די יוצא מן הכלל ביי דעם איז קרבן פסח. די קרבן פסח אפילו עס אויב ס'איז בטומאה, נישט נאר מ'גייט עס קענען מקריב זיין, גייט מען עס אפילו קענען עסן. פארוואס? ווייל די גאנצע קרבן פסח די עיקר איז לאכילה. מה שאין כן די אנדערע קרבנות איז די עיקר די מקריב זיין, די עסן איז א by product, ממילא אפילו עס איז מותר געווארן מקריב צו זיין, אבער עסן גייט מען נישט לאזן. טומאה הותרה בציבור. פארשידענע קרבנות האט מען מתיר געווען. טאמער גאנץ כלל ישראל, רוב כלל ישראל, רוב שבטים אפילו לויט איין וועג, נישט נאר רוב per capita. Correct. Private citizen. ואם לאו, טאמער איז נישטא קיין אנדערע תביעה, אומר לו זאגט מען אים, listen up, סייג לחכמה שתיקה, הוי פיקח, be a smart guy, און שטויק און שווייג, און זיי מקריב די עומר טמא'נערהייט, דברי רבי. So, even though ס'איז מותר מקריב צו זיין בטומאה, מ'זאגט אים שווייג כדי די נעקסטע יאר זאל מען זיך נישט טועה זיין, מיינען מ'קען מקריב זיין any קרבן וואס איז טמא, אפילו אויב ס'איז א יחיד, ווייל דאס טאר מען טאקע נישט מקריב זיין טאמער ס'איז געווארן טמא, דווקא ביי א public זאך, דעמאלס איז דא די היתר. דברי רבי, רבי אלעזר ברבי שמעון אומר, בין כך ובין כך, סיי טאמער ס'איז דא א אנדערע סיי טאמער נישט, אומר לו, הוי פיקח, שתוק, זאגט מען אים האלא, שווייג, זאג גארנישט, שכל העומר שנקצר שלא כמצוותו, any עומר וואס מ'האט מקריב געווען נישט די ריכטיגע צייט, דאס הייסט נישט די זעכצנטע טאג ביינאכט, פסול איז עס פסול, קומט אויס מען קען נישט שניידן די שעורים פאר די עומר די טאג פון ששה עשר, מען מוז עס טון דווקא ביינאכט און ממילא בלית ברירה גייט מען עס מוזן מקריב זיין אפילו עס איז געווארן טמא וועט מען עס מקריב זיין טמא נייעט. זעהן מיר רבי האלט אז קצירת העומר כמצוותו די זעכצנטע נאכט איז נישט מעכב, לויט רבי אלעזר ברבי שמעון איז עס יא מעכב, אונזער משנה וואס שטייט אז אויב מען האט געשניטן די עומר איז עס כשר בייטאג בדיעבד גייט גיין אזוי ווי רבי, די משנה מגילה וואס שטייט אז קצירת העומר איז נאר כשר ביינאכט און ס'פסול בייטאג, דאס גייט גיין אזוי ווי רבי אלעזר ברבי שמעון. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, רבי אלעזר ברבי שמעון בשיטת רבי עקיבא רבו של אביו אמרה. רבי אלעזר ברבי שמעון האט נאך גייט מיט די מהלך פון רבי עקיבא די רבי פון זיין טאטע, ווער געווען ווער געווען זיין טאטע? רבי שמעון, רבי אלעזר ברבי שמעון, so רבי אלעזר ברבי שמעון גייט אזוי ווי זיין טאטע'ס רבי, ווער איז זיין טאטע? רבי שמעון, which is רבי עקיבא, אמרה האט ער דאס געזאגט, דאס הייסט אזוי, שטייט אין די גמרא מסכת יבמות, אז נאכדעם וואס די 24,000 תלמידים זענען נפטר געווארן, איז האט רבי עקיבא געהאט דארטן פינף, איז געווען דארטן האט 24,000 תלמידים פון רבי עקיבא, האט ער געהאט פינף פון זיי, און איינער פון זיי איז געווען רבי שמעון, די טאטע פון רבי אלעזר. So כלל אמר רבי עקיבא, כל מלאכה שאפשר לו לעשותה מערב שבת, any מלאכה וואס מ'האט געקענט טון ערב שבת, אינו דוחה את השבת, גייט נישט אוועקשטופן שבת, so די הלכה איז געזאגט געווארן ביי דריי אנדערע פלעצער. Number one איז פרק דרבי אליעזר דמילה, לגבי זאכן וואס מ'קען טון ערב שבת צוצוגרייטן א מילה, די מילה אליינס איז מותר. די צווייטע איז אין פסחים, לגבי מקריב זיין די קרבן פסח אין שבת. די דריטע זאך רעדט מען וועגן די מנחת חביתין פון די כהן גדול וואס מ'ברענגט אפילו אין שבת. So anything וואס דו קענסט טון פאר שבת איז נישט דוחה שבת. So יעדער איינער איז מודה, די עיקר actual act פון שניידן די מילה, דאס מעג מען טון, די actual שעכטן די קרבן פסח, די actual מנחת חביתין איז זיכער דוחה שבת, not a question. די זאכן וואס מען קען טון, די מכשירין, איז אויך דוחה שבת, אויב מען האט עס נישט געקענט טון ערב שבת. זאכן וואס מען האט געקענט טון ערב שבת, לאמיר אנכאפן די משל פון מילה, האסט געקענט ברענגען די מעסער אריין אין בית מדרש נעכטן, דאס איז נישט נוגע צו די מצוה אליינס, אויב אזוי טארסטו עס נישט טון אין שבת. איך געב עס פאר א משל, קודם just for arguments לסבר את האוזן. איך קען נישט אלע גמרות, איך ווייס נאר וואס מען זאגט מיך דא, that's all I know, so that's all I can tell you. ס'איז אנדערע מדריגות, so א זאך וואס שניידן האלץ איז א בעסערע משל correct, שניידן האלץ אנצואווארעמען די שטיבל פאר די צורך די מילה זאל זיין פאר די safety אוו די קינד, קען זיין מעג מען זיכער טון, דארף טון ערב שבת. נאר וסבר לה, כרבי ישמעאל, רבי אלעזר ברבי שמעון האלט אזוי ווי רבי ישמעאל דאמר וואס ער האלט, קצירת העומר מצוה אז שניידן די עומר איז א מצוה און ס'איז דוחה שבת. דתנן, ווי האבן געזען די הלכה שטייט אין מסכת שביעית, רבי ישמעאל אומר שטייט אין די תורה ששת ימים תעבוד וביום השביעי תשבות, בחריש ובקציר תשבות. די תורה האט געשריבן חרישה און קצירה און שבת איינס לעבן צווייטן, זאגן אז זיי האבן עפעס similar. מה חריש רשות? חריש איז אלעמאל אקערן איז אלעמאל voluntarily, ס'איז נישט קיין mandatory זאך, ס'איז נישטא קיין מעגליכקייט פון מוזן אקערן אויף קיין שום פלאץ. און אפילו ווען מ'גייט אקערן לצורך די עומר, אויך נישט קיין mandatory זאך, ווייל אויב האסטו א צווייטע פעלד וואס האט גרייט, אויב דו האסט א פעלד וואס האט גרייטע סחורה, מוזטו נישט יעצט אקערן. אויב דו האסט א פעלד וואס דו האסט אנדערע סחורה, אויב דו האסט נישט קיין אנדערע מוזטו אקערן. איז דא א מצוה צו אקערן. נישט דווקא שבת, איך רעד אין general. ס'איז נישטא אזא זאך פון א mandatory אקערן. פארוואס? ווייל אויב דו האסט פון א צווייטע פלאץ, דארפסטו נישט נוצן די סחורה. אויב אזוי איז נישט mandatory. אף קציר, דער פסוק וואס זאגט אז מ'זאל נישט שניידן, רעדט מען וועלכע נישט שניידן? נאר פון א רשות וואס איז optional. יצא קציר העומר שהיא מצוה, היות ס'איז mandatory אויב אזוי איז עס מותר צו טון אין שבת. זעה מיר אויף אז לויט רבי ישמעאל טאמער ששה עשר בניסן איז געפאלן אין שבת, שניידן די עומר איז דוחה שבת, מ'גייט עס שניידן ליל שבת די זעכצנטע טאג אין ניסן. יעצט ואי סלקא דעתך, אויב דו האסט האבן א הוה אמינא צו זאגן אז נקצר שלא כמצוותו איז כשר, טאמער האסט געטון נישט ריכטיג איז עס כשר, אמאי דוחה שבת, פארוואס זאל עס דארף טון אין שבת, אויב דו קענסט עס טון פון ערב שבת even though it's not 100% recommended, און ווען דו האסט א option זאלסטו עס טון יענע נאכט, אבער נקצר מערב שבת קענסטו טון ערב שבת אפילו עס איז נישט קיין פראבלעם, אפילו עס איז נישט די ריכטיגע זמן, but בדיעבד איז עס גוט. אלא מדדוחה שבת, פון די פאקט אז איך זאג אז שניידן די עומר איז יא דוחה שבת, שמע מינה אז האבן פון דעם א ראיה אז נקצר שלא כמצוותו, אויב מען האט עס געשניטן נישט אזוי ווי די תורה האט געהייסן, in other words מען האט עס נישט געשניטן אין ליל ששה עשר, פסול איז עס פסול און פארדעם since it's פסול איז עס דוחה שבת. פארוואס? ווייל ס'איז א מלאכה האסט נישט געקענט טון פאר שבת, וואלסט טון ערב שבת וואלט עס געווען פסול. און just like אונז זעהן מיר פון דעם אז נקצר קודם ליל ששה עשר איז פסול, די זעלבע זאך אויב האסט געשניטן בששה עשר ביום, בייטאג, די טאג שפעטער גייט עס אויך זיין פסול, ווייל דער כלל גייט אן נקצר שלא כמצוותו, מיינט ווען איז די מצוה? ליל ששה עשר, before or after גייט נישט זיין די מצוה וועט עס זיין פסול, און דאס איז די מקור פון רבי אלעזר ברבי שמעון אז אויב די עומר געווארן פסול קענסטו עס נישט שניידן קיין שעורים נאכאמאל בייטאג און ברענגען נאר עס מוזן ברענגען דווקא בתמיד because you have no other option דאס נישטא עפעס אנדערש וואס דו קענסט ברענגען. so זעהן מיר קלאר לויט רבי עקיבא יעדע מלאכה וואס מען קען טון פאר שבת איז נישט דוחה שבת, און דאס איז די מקור פון רבי אלעזר ברבי שמעון, און אויף דעם גייט די גמרא פרעגן אויף שיטת רבי אז מען מעג שניידן די עומר בדיעבד בייטאג, פרעגט די גמרא ורבי לאו תלמידיה דרבי שמעון היא, איז נישט רבי א תלמיד פון רבי שמעון? אזוי ווי רבי אלעזר ברבי שמעון איז משועבד צו שיטת רבי עקיבא ווייל ער איז דער רבי פון זיין טאטע, אזוי אויך שיטת רבי איז משועבד צו שיטת רבי עקיבא ווייל ער איז דער רבי פון זיין רבי רבי שמעון, so אפילו ער איז נישט זיין טאטע'ס רבי, ער איז זיין רבי'ס רבי, און אלץ גייט במסורה, אויב אזוי איז ער משועבד צו שיטת רבי עקיבא. סאטמאר רבי זכרונו לברכה האט געהאט דריי טעכטער, איינס איז נפטר געווארן אלס קינד, איינס איז נפטר געווארן אביסל נאך די חתונה, און די דריטע איז נפטר געווארן שוין נאך די מלחמה, ס'איז געהייסן חיה רויזע, ס'איז נפטר געווארן אן קיין קינדער, און ער איז געווען ממש, סאטמאר רבי איז געווען ממש אויס מענטש, ס'איז אנגעקומען א דאקטער, דאקטער שווארץ, ער איז געווען סאטמאר רבי'ס דאקטער, און ער זאגט דער רבי דארף נעמען א איינשפריץ, דארף ער נעמען א needle, פרעגט ער וואס דארף ער נעמען א needle, זאגט ער ס'איז גוט פארן רבי צו נעמען א needle, זאגט ער, האט ער געכאפט אז something is going on, פרעגט ער, מ'קען נאך זאגן תהלים? זאגט ער ניין ס'איז שוין צו שפעט. ער האט אויסגעפלאצט אין א געוויין, ער האט זיך נישט געקענט צאמנעמען, ער איז געווען ממש ממש אויס מענטש, to the point אז די רעבעצן האט זיך געזארגט פאר זיין געזונט, האט זי געבעטן פון איינער פון די היימישע מענטשן דארטן, איך געדענק נישט די ערשטע נאמען, די סאטמארע לאכן פון מיר, איך געדענק נישט די נאמען, אבער עפעס א בערקאוויטש, ער זאל אריינגיין צום סאטמאר רב, ער זאל דארטן מאכן עפעס, עפעס טון, ער זאל עפעס בארואיגן, something to do something. so איז ער אריינגעגאנגען, ער שטעלט, ער זעט ווי די סאטמאר רבי שטייט ביים פענסטער, הייבט דער בערקאוויטש אן צו זאגן, שוין, ער האט געוואנען. דרייט זיך אויס צו סאטמאר רב, ווער האט געוואנען? זאגט אים נאכאמאל, נו, ער האט געוואנען. וואס רעדסטו וועגן? זאגט ער, די יצר הרע האט געוואנען. וואס הייסט? האט ער געזען די רבי איז אזוי מצליח מיט די מלחמה אקעגן ציונות, זאגט ער, I'll fire you, I'll get him fired from his job. ער האט אים מסדר געווען, ער האט צוגענומען די טאכטער, מיט דעם וועט די רבי שוין אויפגעבן די מלחמה. מיט דעם האט ער אים געוואנען. סאטמאר רבי האט געהערט, okay, ער האט זיך אביסל צוזאמגענומען. נאכדעם זאגט ער, באמת, ווער זאגט אז די רבי האט נישט קיין קינדער? אונז זעמער אלע די רבי'ס קינדער, אלע תלמידים זענען די רבי'ס קינדער, און ממילא די רבי האט ווייטער קינדער. מיט דעם האט ער זיך בארואיגט, מיט דעם האט די סאטמאר רבי זיך אביסל somewhat בארואיגט. אבער נאכדעם האט דער בערקאוויטש געזאגט אז ער האט זיך מוסר נפש געווען גופו ונפשו עולם הזה מיט עולם הבא, because he had no idea וויאזוי דאס גייט אויספלאצן, וויאזוי די סאטמאר רבי גייט react ן צו דעם, ער האט געשפילט מיט פייער. אבער וואס זעהן מיר פון דעם? א רבי איז אזוי ווי א קינד, so אזוי ווי א טאטע, אזוי ווי דער תלמיד, דער זון דארף גיין אויס בשיטת רבו, אזוי אויך דארף דער תלמיד פון דער תלמיד גיין בשיטת רבו. פרעגט די גמרא, והתניא, אונז האבן דאך געלערנט אין א ברייתא, אמר רבי, כשהיינו למדים תורה אצל רבי שמעון בתקוע, ווען אונז האבן געלערנט תורה ביי דער רבי רבי שמעון אין די שטאט תקוע, היינו מעלין לו שמן האט מען אים געברענגט oil, ואלונתות און א האנטוך מחצר לגג, מ'האט געהאפט אזוי from building to building שבת אינדערפרי, פון איין דאך צום צווייטן, פון א חצר צו א דאך, פון מגג לקרפף נאך א סארט אנדערע סארט חצר, און מקרפף לקרפף אחר, עד שאנו מגיעין למעיין שאנו רוחצין בו, מוז מען אנקומען דארט צו די טייך ווי מ'האט זיך געוואשן, און אזוי האט מען אים געברענגט די האנטוך and his personal hygiene זאכן. זעהן מיר אז רבי וואס איז געווען דער תלמיד פון רבי שמעון, רבי איז געווען א תלמיד פון רבי שמעון, אויב אזוי פארוואס האט ער נישט געהערט פון רבי שמעון זיין רבי אז ער האלט אזוי ווי רבי עקיבא אז יעדע מלאכה וואס מען קען טון ערב שבת איז נישט דוחה שבת, פארוואס האט ער נישט געלערנט אויך אז קצירת העומר איז דוחה שבת, וואס דאס גייט זיין proof אז ס'איז פסול אויב מען האט עס געטון any אנדערע צייט, און אויב מען האט עס געטון נישט יום טוב ביינאכט די זעכצנטע טאג ביינאכט האסטו נישט מקיים געווען די מצוה. זאגט די גמרא ווייל רבי האט געהאלטן סבר לה כאידך דרבי שמעון, רבי האט געהאלטן אזוי ווי א אנדערע פסק פון רבי שמעון, דתניא אונז האבן געלערנט א ברייתא, שטייט לגבי די תמידים און די מוספים וואס מען ברענגט אין שבת, אמר רבי שמעון, בואי ראי כמה חביבה מצוה בשעתה, ס'דא פארשידענע מצוות וואס דעמאלס איז די ריכטיגע צייט, יא מען קען מעביר סדרה זיין ביז די נעקסטע שבת, but officially די זמן איז פאר שבת, אין שבת, נישט שפעטער, און אזוי פארשידענע plenty אנדערע מצוות וואס די זמן איז בשעתו. ווי וועל איך דיך ווייזן, שהרי הקטר חלבים ואיברים כשרים כל הלילה, בעצם מקטיר זיין די איברים קען מען טון א גאנצע נאכט, אויב אזוי קען מען אפשטופן די מקטיר זיין חלבים פון די איברים פון די תמידים און די מוספים אויף מוצאי שבת, there's no reason to rush און דא דווקא אין שבת. ומיט דעם אלעם, לא היה ממתין להן, מ'האט נישט געווארט אויף מוצאי שבת עד שתחשך, נאר מ'האט מקריב געווען בייטאג, מ'האט מחלל שבת געווען. פארוואס? ווארט ביז מוצאי שבת, פארוואס ביסטו מחלל שבת? ווייל לכתחילה דארף מען מקטיר זיין בייטאג, און וחביבות קיום המצוה בשעתה איז דוחה שבת. ממילא, רבי האלט אויך אז קצירת העומר איז כשר בייטאג, און האלט אזוי ווי רבי עקיבא וואס מ'קען טון פאר שבת איז נישט דוחה שבת, אבער מיט דעם אלעם די קצירת העומר איז דוחה שבת ווען זעכצנטע טאג געפאלט אין שבת, מ'איז נישט מקדים צו ערב שבת ווייל חביבה מצוה בשעתה, די official צייט איז ליל 16, זאלסטו עס טון ליל 16, מה שאין כן ברענגען די מעסער למילה אדער אנדערע מכשירים פון מילה אין פסח וואס מ'קען טון ערב פסח וואס מ'קען טון ערב שבת, ס'האט נישט קיין special זמן דארפסט אריינברענגען די מעסער within five minutes פון די ברית, אויב אזוי איז נישט קיין שום מצוה עס צו טון אין שבת, איז עס נישט דוחה שבת, נאר מ'דארף עס טון דווקא ערב שבת. עיין בית עמוד בית. זאגט די גמרא, ורבי אלעזר ברבי שמעון לא שמיע ליה, רבי שמעון בן רבי אלעזר האט נישט געהערט די פסק פון רבי שמעון, רבי אלעזר ברבי שמעון האט נישט געהערט די פסק פון רבי שמעון, ער האט זיכער געהערט, און מיט דעם אלעם האט רבי אלעזר ברבי שמעון געהאלטן אז ווען די קצירה וואלט געווען כשר בייטאג פאר די ליל ששה עשר וואלט עס נישט דוחה געווען שבת, און מען קען עס נישט צוגלייכן צו הקטר חלבים ואיברים וואס משום חביבות המצוה האט מען עס געלאזט טון אין שבת, וואס איז טאקע די חילוק צווישן די צוויי? ווייל שאני התם ביי די הקטר חלבים ואיברים שהרי דחתה שחיטה את השבת, אגב וואס מיינט חלבים און איברים? מען האט גע'שחט'ן די בהמה און יעצט, מען האט ס'הייסט מען האט שוין מחלל שבת געווען, לצורך מצוה פארשטייט זיך ס'איז מותר, אבער מען האט געטון א אקט וואס סתם אזוי פאר א יחיד וואלט געווען אסור, האסט שוין געטון anyway, אויב אזוי מפני חביבות המצוה I'll let you finish the job, do everything קענסט עס טון אפילו אין שבת. but א זאך וואס איז נאכנישט געווען די חילול שבת, די primary עבודה wasn't done yet, אויב אזוי איז נישטא די reason פון חביבות המצוה צו קענען דוחה שבת זיין. דאס הייסט רבי אלעזר ברבי שמעון האלט אין הכי נמי מיין טאטע האט געהאלטן חביבה מצוה בשעתה, אבער מען דארף וויסן what are the details די nitty gritties פון זיין שיטה צו וויסן it's not across the board נאר ס'דא פארשידענע תנאים מסוימים when exactly ער האט דאס געזאגט. ס'איז אז אסאך זאכן וואס דער צאנזער רב האט געטון, אבער טייל זאכן האט ער געטון נישט אלס א מנהג, ער האט עס געטון אלס א פראקטישקייט, there was a reason for it, there was a side reason פארוואס ער האט געטון פארשידענע זאכן, אין באבוב האט מען געזאגט אז דער ערשטער באבובער רב רבי שלמה האט געוואוסט צו וויסן וואס איז א מנהג און וואס איז געווען א פשוט א technical זאך פארוואס ער האט אזוי געטון, מען האט געברענגט א משל אויף דעם, ס'איז ידוע דער צאנזער רב האט גענוצט גלאזענע בעכערס, גלאזענע כלים ביי די פסח סדר, און אסאך האבן געהאלטן okay די מנהג אין צאנז איז צו נוצן א גלאזענע בעכער, אבער דער ערשטער רב האט געהאלטן, די reason פארוואס ער האט גענוצט גלאז איז ווייל ער האט פאר'משכנ'ט אלע זיינע כלים צו בארגן געלט צו העלפן אנדערע אידן, האט ער נישט געהאט קיין זילבערנע כלים פארדעם האט ער גענוצט גלאז, אבער איינער וואס האט א פולע זילבער שאנק פארוואס זאל ער נישט נוצן קיין זילבער פארן סדר, there is no reason ער זאל נוצן א גלאזענע זאך. נוצט מען זילבער, די היינטיגע רב נוצט גראדע א גלאז inside פון זילבער, ס'איז שוין ווערט עפעס א, כ'געדענק נישט די details, but ס'איז א פשרה צו וואס, I don't know exactly what it is. די מאמע האט געגעבן א present אלס די מנהג פון, יא אלס שינוי, יא. על כל פנים, יא, טשאשנא אייניקל. זאגט די גמרא, אלא רבי, הכי נמי, גיי איך אויך נישט קענען ארויסלערנען פון מקטיר זיין חלבים ואיברים צו ספירת העומר, ווייל די הקטרה איז אנדערש, ווייל דארטן האט מען שוין דחתה שחיטה את השבת, מען האט שוין געשחט'ן דארט די קרבנות, ס'איז שוין דוחה געווען שבת, און פארדעם זאג איך חביבה מצוה בשעתה, ס'איז שוין אוועקגעשניטן אויך די איסור פון מקטיר זיין די איברים אין שבת. מה שאין כן שניידן די עומר, מען האט נאכנישט אוועקגעשטופט לצורך העומר. אויב אזוי we're back to square one. פארוואס איז קצירת העומר דוחה שבת לויט רבי, אויב דו קענסט עס טון ערב שבת, טו עס ערב שבת און דארפסט נישט מחלל שבת זיין. אלא נאר וואס דען קסבר רבי, רבי האט געהאלטן קצירת העומר לא דחיא שבת. קצירת העומר איז נישט דוחה שבת, און היות ער דרש'נט נישט אזוי ווי רבי ישמעאל, בחריש ובקציר תשבות צו זאגן אז די שניידן די עומר איז דוחה שבת, האסטו נישט קיין שום ראיה אז די קצירה איז נישט כשר בייטאג, פארקערט, ס'איז כשר בייטאג, און אויב ס'איז כשר בייטאג איז עס נישט דוחה שבת, האסט געקענט טון ערב שבת, אזוי ווי רבי עקיבא וואס האלט ביי מכשירי מצוה וואס מ'קען טון ערב שבת, טו עס ערב שבת. פרעגט די גמרא ולא, האלט ער דען נישט אז קצירת העומר איז דוחה שבת לויט רבי, והתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה וחכמים אומרים אחד שבת ואחד חול, אונזער משנה, איך מיין דף סג עמוד ב', סיי שבת סיי אין די וואכן משלש היו באו איז די שעורים פאר די עומר געקומען פון דריי סאה, און די משנה זאגט קלאר אז ס'האט דוחה געווען שבת. ענטפערט די גמרא יא, ס'איז טאקע דוחה שבת, אבער דלא כרבי, דאס איז נישט געווען שיטת רבי. די משנה איז נישט רבי וואס גייט אזוי ווי רבי עקיבא, נאר ס'גייט אזוי ווי רבי אלעזר ברבי שמעון וואס גייט בשיטת רבי ישמעאל אז שניידן די עומר איז דוחה שבת. וחכמים אומרים אחד שבת ואחד חול שטייט ווייטער אין די משנה, די נעקסטע פאל, בשלושה געווען דארטן דריי מענטשן האבן אריינגעברענגט די שעורים וואס מען האט געלייגט בשלש כיפות אין דריי פושקעס, ובשלש מגלות מיט דריי sickles, די כלים וואס מען האט געשניטן, אזוי אין די פאל זעט מען אויך אז ס'איז מותר אין די עומר, זאגט די גמרא דאס איז איינע פון די ווערטער וואס איך קען מיך נישט צוגעוויינען, יעדן נאכט קען מען מאכן חזרה, לכאורה. hammer און sickle, okay יא, געוואלדיג. זאגט די גמרא די פאל איז אויך דלא כרבי. פרעגט די גמרא שטייט ווייטער אין די משנה בשבת יאמר להם שבת זו, אז מען טוט עס אין שבת זעט מען אז די קציר איז יא דוחה שבת, again דלא כרבי. האבן מיר דא א יסוד, די צוויי זאכן גייען אלעמאל זענען תלוי איינס אין צווייטן, אויב דו האלטסט מען קען עס שניידן בייטאג און ס'וועט זיין כשר, דאן וואס טו עס ערב שבת און ממילא איז נישט דוחה שבת. פרעגט די גמרא, לויט רבי, אין אונזער משנה האט מען געלערנט נקצר ביום כשר ודוחה את השבת, סיי בייטאג איז עס כשר? סיי ס'איז דוחה א שבת. so מאן שמעת ליה דאמר נקצר ביום כשר, ווער איז די שיטה וואס האלט אז בייטאג איז עס okay? רבי, ער האט געזאגט אין די ברייתא אונז האבן געהאט עיין בית עמוד ב עמוד א', אז אויב ס'איז די עומר איז געווארן טמא ווען מ'איז busy מיט עס מקריב זיין, שניידט מען פרישע סחורה בייטאג און מ'גייט מקריב זיין פון די נייע סחורה די עומר. וקתני ודוחה את השבת. מאי לאו קצירה אז די שניידן איז דוחה שבת, אויב אזוי פון די משנה זעהן מיר וואס גייט אזוי ווי רבי, אז רבי האלט שניידן די עומר איז דוחה שבת. זאגט די גמרא לא, להקרבה, מען רעדט נישט וועגן אז די שבת רעדט מען וועגן שניידן, נאר מען רעדט וועגן מקריב זיין די עומר, אבל לקצירה לא. די שניידן דאס האט מען נישט קענען טון, לויט רבי קענסטו טון ערב שבת, ערב יום טוב האסטו נישט קיין תירוץ עס צו טון אין שבת. פרעגט די גמרא והתניא האט מען געלערנט אין א ברייתא רבי אומר וידבר משה את מועדי ה' אל בני ישראל די famous פסוק ווי מען זאגט ביי קידוש יום טוב מועדי ה' אל בני ישראל לכאורה מה תלמוד לומר וואס פעלט אויס אלע ימים טובים וואס שטייט אין די פריערדיגע פסוק האט משה רבינו געזאגט איך ווייס אז משה האט געזאגט די גאנצע תורה what's the point אלה מועדי ה' וידבר משה את מועדי ה' אל בני ישראל אוודאי האט משה געזאגט אלע ימים טובים דארף איך דיך זאגן פארוואס איך וויל דא דרוקן די ווארט מועדי לפי שלא למדנו אלא לתמיד דפסח, איך ווייס נאר אז די קרבן תמיד און קרבן פסח זיי זענען דוחה שבת, זיי זענען דוחה טומאה, שנאמר בהם במועדו וואס שטייט ביי זיי די ווארט מועדו, במועדו אבל אפילו בשבת במועדו ואפילו בטומאה. שאר קרבנות הציבור מנין אז מ'קען זיי ברענגען אין שבת מ'קען זיי ברענגען בטומאה, תלמוד לומר שטייט נאך אלע ימים טובים, אלו תעשו לה' במועדיכם זיי זענען אויך מוקרב אין שבת און בטומאה. און מנין לרבות עומר והקרב עמו, די עומר, וואס איז נאך נישט קיין יום טוב, די עומר, וואס די די שעפעלע פון די עולה וואס קומט הקרב עמו וואס קומט מיט מיט אים, און שתי הלחם והקרב עמהן די שני כבשי עצרת, שטייט נישט מיט די מוספים פון פרשת פנחס, שטייט אין פרשת אמור. אויב אזוי די אלו תעשו לה' במועדיכם רעדט נישט וועגן זיי. תלמוד לומר שטייט אין פסוק וידבר משה את מועדי ה' אל בני ישראל הכתוב קבע מועד לכולן פאר די אלע קרבנות וואס מען האט דא אויסגערעכנט אין די פרשה, די עומר וואס קומט מיט מיט דעם, די שתי הלחם וואס קומט מיט מיט דעם, אז מען איז זיי מקריב במועדם אפילו בשבת און אפילו בטומאה. פרעגט די גמרא למאי, וואס דרש'נט דא רבי די עומר און די שתי הלחם זענען דוחה שבת און טומאה? אילימא להקרבה לגבי מקריב זיין שתי הלחם בני הקרבה נינהו, די שתי הלחם איז דאך געווען חמץ, מען האט עס נישט געברענגט אויף די מזבח ארויף, so ס'קען נישט רעדן וועגן די מקריב זיין, אלא פשיטא נאר וואס דען, מ'רעדט וועגן לטחינה, צו מאלן די ווייץ והרקדה, צו זיפן די מעהל פאר לצורך פון די שתי הלחם, וואס די זאכן זענען דוחה שבת, even though מ'האט עס געקענט טון ערב שבת, ודכוותא, גבי עומר, parallel צו דעם, זיין פארטנער גייט זיין לגבי די עומר לקצירה לגבי די שניידן, וקא דחי את השבת, מ'זעט רבי האלט אז ס'איז יא דוחה שבת, זעהן מיר פון די ברייתא לויט רבי שניידן די עומר איז דוחה שבת. אלא עומר זאגט די גמרא לויט רבי להקרבה רעדט מען נישט וועגן וועגן מאלן רעדט מען נישט וועגן שניידן נאר מען רעדט וועגן מקריב זיין וואס איז דוחה שבת מקריב זיין די עומר און מען קען עס נישט מקריב זיין פאר שבת און similar ושתי הלחם לאפייה אז די באקן קען מען אויך נישט טון פאר שבת פאר יום טוב זאגט די גמרא וקסבר רבי רבי האלט תנור מקדש אז די תנור, די אויוון ווי מען באקט די ברויטן, דאס איז מקדש די ברויטן מקדושת הגוף, מיט דעם ווערט עס all the way הייליג, אויב אזוי אי אפי ליה מאתמול, אויב דו גייסט אריינלייגן די אויוון עס גייט עס מקדש זיין א טאג פריער פאר שבת, איפסלה לה בלינה גייט עס ווערן פסול בלינה ווייל עס איז נאר גוט פאר twenty four hours, און included אין דעם, בלית ברירה גייט מען עס מוזן טון אין שבת, איך קען עס נישט טון ערב שבת. פאר דעם האלט רבי אז אויפן באקן די שתי הלחם און מקריב זיין די עומר זיי זענען דוחה שבת, ווייל ביידע זענען זאכן וואס מ'האט נישט געקענט טון פאר שבת, מה שאין כן שניידן די עומר אז קען טון פאר שבת, אויב אזוי איז נישט דוחה שבת אזוי ווי אונז האבן מסביר געווען אויבן אין רבי. פרעגט די גמרא וסבר רבי תנור מקדש אז די אויוון איז מקדש די שתי הלחם, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, כבשי עצרת אין מקדשין את הלחם, די כבשי עצרת די שעפעלעך זענען נישט מקדש די לחם, אלא בשחיטה, ווען ווערט אין די כבשי עצרת, ווען ווערן די שעפעלעך הייליג, ווען ווערן די ברויטן הייליג, ווען מען שעכט די שעפעלעך, נישט ווען מען ברענגט עס אריין. אין other words, דווקא דעמאלס ווערט עס הייליג. וויאזוי ארבעט עס? שחטן לשמן, מ'האט געשחט'ן די שעפעלעך לשמן, וזרק דמן לשמן, so מ'האט געטון ביידע זאכן positive ריכטיג, קדש הלחם ווערט די ברויט הייליג. טאמער ביידע זענען געווען negative, שחטן שלא לשמן, וזרק דמן שלא לשמן, לא קדש הלחם איז עס בכלל נישט געווארן הייליג, nothing happened. טאמער איז עס געווען איינס יא און איינס נישט, שחטן לשמן, מען האט עס געשחטן לשם מצוה, וזרק דמן שלא לשמן, איז הלחם קדוש ואינו קדוש, it's in between, it's in limbo, דברי רבי. רבי אלעזר ברבי שמעון אומר לעולם אינו קדוש ס'איז קיינמאל נישט הייליג עד שישחוט לשמן ויזרוק דמו לשמן, there's no quasi, ס'איז נישטא אביסל יא אביסל נישט, ס'דארף זיין אדער אזוי אדער הייליג אדער נישט הייליג, if it's not perfect איז עס גארנישט. זעה מפרש אין די ברייתא אז לויט רבי די שתי הלחם ווערן הייליג דורך שעכטן די כבשים און נישט דורך באקן אין די אויוון, דו האסט יעצט געזאגט אז ס'ווערט הייליג דורך באקן אין די אויוון, אמר רב נחמן בר יצחק, הוקבעו ולא הוקבעו קאמר, דער ברייתא וואס לערנט דא דברי רבי רעדט נישט וועגן ווען די שתי הלחם ווערן הייליג בקדושת הגוף און ווען ס'ווערט נישט הייליג, נאר ווען ווערן זיי גענוג הייליג, עס ווערט קביעה אז ס'ווערן אזוי ווי א שידוך צווישן די ברויט מיט די שעפעלעך אז זיי מוזן גיין צוזאמען, און ווען ווערן זיי נאך נישט שלאכט און מ'קען ברענגען אנדערע שעפעלעך, לאמיר זאגן מ'טרעפט א שענערע whatever it should be, אבער קדושת הגוף באמת איז נאר חל לויט רבי דורך באקן אין אויווען, on that note לאמיר דאנקען רב שיע, הדרן עלך רבי ישמעאל, הדרן עלך רבי ישמעאל, הדרן עלך רבי ישמעאל, און א סיום אויף ארטסקרול number two. צו די הייליגע משנה, אנהייב די זיבעטע פרק. די פרק גייט רעדן וועגן פארשידענע מנחות, ס'איז דא מנחות וואס דארפן האבן קמיצה, דער כהן נעמט אראפ א חלק פון די סולת פון די מיט די oil אריין אין די הענט אריין און כאפט עס אן. נאר רשי, אין רשי כתב יד, די מפרשים זענען busy אז די רשי דא איז נישט די regular רשי. די כתב וואס כתב יד וואס די שיטה מקובצת האט אראפגעשריבן, האט עס מעתיק געווען, דאס איז די ריכטיגע רשי. וואס שטייט דא לכאורה איז פון א צווייטע פירוש, ווער exactly ס'איז זענען שוין די מפרשים busy. סך הכל פנים מקטיר זיין די קומץ מיט די לבונה ביי די מנחות וואס דארפן האבן לבונה אויף די מזבח, וואס טוט עס אויף ווען מ'איז מקטיר דאס? קענען די שיריים די כהנים קענען עסן whatever is left. ס'דא מנחות וואס דארפן נישט האבן קיין קמיצה, and there's two kinds, אדער ווייל די גאנצע זאך גייט אויפן מזבח so there's no point עס ארויסצונעמען, און נאכדעם איז דא א מנחה וואס די גאנצע זאך גייט פארן כהן so there's no point צו מאכן א קמיצה, again if it's 100% to the right or to the left אדער פארן מזבח אדער פארן כהן there's no point צו מאכן קמיצה. און די משנה גייט עס אויסרעכענען. וואס? אלץ די גאנצע סוגיא איז די וואך מיט לעצטע וואך די די ממש די יסודות יא. ואלו מנחות דקמוצות. א kiss from השם א kiss for you. so די מנחות זענען וואס מ'מאכט יא קמיצה, ושיריים לכהנים, און די שיריים גייען די כהנים עסן. so מנחת הסולת, די סולת איז וואס מ'לייגט מאכט די קמיצה, נאכדעם וואס מ'האט אויסגעמישט די סולת מיט oil, נישט וואס מ'האט געבאקן אדער גע fry ט פארדעם. אנדערש צו די מאפה תנור אין די מנחת מחבת ומרחשת האט מען קודם געבאקן אדער גע fry ט און נאכדעם געמאכט די קמיצה, so דא רעדט מען מנחת הסולת מיינט מען האט געמאכט די קמיצה בשעת ס'איז מעהל, והמחבת והמרחשת די צוויי אנדערע מאפה תנור קרבנות, די איינס האט מען געטון אין א מחבת איז א frying pan א much lower level אויב אזוי איז געווען מער crispy, די מרחשת וואס much deeper איז געווען מער soft, ס'האט געהאט מער oil האט זיך אנגעזאפט, והחלות והרקיקין, איינס איז געווען מער מצה style, cracker style, איינס איז געווען מער חלות cake style, מנחת העובד איז אלץ מאפה תנור, מנחת עובדי כוכבים א מנחה פון א גוי, מנחת נשים און מנחת העומר, און מנחת חוטא איז דא דריי סארט קרבנות וואס קומען פאר א עבירה, in other words, שבועת ביטוי ווען ער שווערט אז ער גייט נישט עסן א certain זאך און ער האט עובר געווען ער האט יא געגעסן, שבועת ביטוי, אדער אריינקומען אין בית המקדש אדער עסן קדשים בטומאת הגוף, און די דריטע איז דער וואס ווייסט עדות אויף זיין חבר און ער שווערט אז ער ווייסט נישט קיין עדות, איז דא איז דא די כלל די שבועת עולה ויורד, דער קרבן עולה ויורד, וואס מיינט עולה ויורד? וואס גייט ארויף ווי א yo-yo ארויף און אראפ? ס'ווענדט זיך based on his financial status, אויב ער קען afford ן א בהמה געוואלדיג, אז נישט קען ער ברענגען א פייגל, נאך שוואכער קען ער ברענגען א מנחת א מנחה וואס איז נאר פון מעהל. און מנחת קנאות דאס איז די מנחה פון די סוטה. now די די פריערדיגע תנא וואס רעכנט אויס אלע מנחות וואס דארפן האבן קמיצה און וואס שיריים נאכלין האלט אז די צוויי זאכן גייען אלעמאל צוזאמען. אויב איז דא קמיצה דעמאלס איז דא די שיריים גייט גיין פאר די כהנים. טאמער גייט מען די שיריים נישט עסן for whatever reason דעמאלס איז נישטא קיין קמיצה. so רבי שמעון אומר מנחת חוטא של כהנים נקמצת אז די מנחת חוטא גייט פון כהנים, in other words אויב די כהן האט געטון א עבירה גייט מען יא מאכן קמיצה, וקומץ קרב לעצמו אפילו מען גייט מקריב זיין די גאנצע זאך אויף די מזבח, די קומץ גייט מען לייגן אויף איינס גייט מען מאכן א קמיצה separately און גייט מקריב זיין separately אויף די מזבח, ושיריים קרבין לעצמן, so even though די גאנצע זאך גייט אויפן מזבח there's still two parts, דא חלק א' איז דא חלק ב', איין חלק גייט אויפן מזבח אלס די actual קרבן, די צווייטע חלק גייט אלס די קמיצה but ביידע גייען אויפן מזבח. אמר רב פפא, כל היכא דתנן, ווי די משנה האט אויסגערעכנט א גאנצע list פון זאכן, די דינים זענען גלייך, מען הייבט אן מנחת סולת און מאכט וואס we go through די list אזוי ווי אונזער משנה, די אנדערע משניות דף נ ט, דף ס', עשר תנן זאלסטו וויסן די number איז, check and you'll see די number איז 10. פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, וואס לאזט מיך אן איך קען אליין ציילן, וואס דערציילסט מיך דא חדשות אז ס'איז 10? זאגט די גמרא לאפוקי מדר' שמעון, דאמר וואס ר' שמעון זאגט אז איינער זאגט הרי עלי מנחה מאפה, א געבאקענע מנחה, ס'איז דאך דא צוויי סארט מנחות, צוויי סארטן מנחת מאפה, ס'קען זיין חלות אדער ס'קען זיין רקיקן, ס'קען זיין cracker style אדער ס'קען זיין cake style, אויב אזוי קען ער, האט ער די option, מחצה חלות און מחצה רקיקן יביא, ער קען מאכן א combination, האלב זאל זיין פון די סארט האלב זאל זיין פון די סארט. אויב אזוי לויט ר' שמעון וואלט איך געהאט א עלעפטע number, א number 11 also, ווייל קענסט ברענגען אינגאנצן רקיקן, אינגאנצן חלות, plus fifty fifty, or eighty twenty, whatever combination you wanna do, האסטו איז דיין medium rare, אנדערע סארט, מיר talking about different flavors. אויב אזוי איז די number נישט 10, קא משמע לן, לאט מיך די משנה הערן לוי אז אונז גייען נישט מיט דעם מהלך, נאר אונז האלטן עס דארף דווקא זיין 10, אין other words you can't do a blend, you can't do fifty fifty, you can't do eighty twenty, ס'מוז זיין דווקא פון איין סארט, אדער רקיקן אדער חלות. חזל דרש'נען אויף די הגדה, והגדת לבנך לאמור, בעבור זה עשה השם לי, און מען דרש'נט בעבור זה איז א לשון נוכח, מען ווייזט מיט די פינגער, לא אמרתי אלא בשעה שיש מצה ומרור מונחין לפניך. די הייליגע תפארת שלמה זאגט, אמאל איז דא א מענטש וואס זאגט, איך האב נישט קיין כח יעצט צו לערנען, איך האב נישט קיין כח יעצט צו דאווענען, איך האב נישט קיין כח יעצט צו טון עבודת השם, איך האב צופיל נסיונות, צופיל שוועריקייטן, איך וועל לערנען ווען איך וועל שוין זיין בשלימות, איך וועל עלטער ווערן, איך ווייס איך וועל האבן מער מנוחה, איך וועל האבן מער געלט, whatever it should be, דעמאלס וועל איך לערנען, דעמאלס וועל איך דאווענען, יעצט נישט, מארגן אפשר, איבערמארגן קען זיין, אבער נישט יעצט. ווייל די מצה איז מרמז אויפן יצר טוב, ס'איז אן קיין שאור. חמץ איז מרמז אויף די יצר הרע, ס'איז דא חמץ אינעווייניג, ס'איז דא שאור אינעווייניג. זאגט די פסוק, בעבור זה לא אמרתי, כ'האב נישט געזאגט לא אמרתי, וואס הייסט כ'האב נישט געזאגט? כ'האב נישט געזאגט זאלסט מקיים זיין די מצוות, אלא בשעה שיש מצה ומרור לפניך, ביסט אינמיטן די נסיון, אינמיטן די שוועריגקייטן, אינמיטן די שווערע עבודה, דעמאלס איז די עיקר עבודה, דעמאלס איז די עיקר נחת רוח פארן אייבערשטן, דעמאלס איז די עיקר נסיון, דעמאלס איז די עיקר שכר, ווען מען האט א מעשה יצר און מיט דעם אלעם איז זיך מתגבר, דאס וויל די אייבערשטער, דאס זוכט די אייבערשטער, בשעה שיש מצה ומרור לפניך, ווען ס'איז נישט exactly די perfect setting אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, perfection איז די enemy of good, לאמיר זיך שטארקן, לאמיר זיך מתגבר זיין, די אייבערשטער זאל זאל מצליח זיין מיט די עבודות, on that note thank you for listening and sorry for the short שיעור.